Está mala. Está muy pequeña, ¿verdad? Esta es la parte 2. Allá hay uno, mira. ¿Dónde? Allá arriba. Que yo soy enanito, entonces te toca agarrarlo a ti. Yo no lo veo. ¿No lo ves? ¿No? Aquel y aquel que están allá. Ah. Y no son. Son enanos. ¿Quién es? ¿Los limones? No, yo soy enano. ¡Mamá! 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 Torarán, torón, bom. Un mango podrido. Y cuando se le caen los mangos a ellos, ellos solitos se los comen, los aplastan. Ah, ah. Ah. Ah, Ya le encontré, Khaled. Ahí están las espinas. Allí están, vi. ¿te pintaste? Sí. Ah. Excelente la tierra. Yo me pasé llevando un limón y el limón traía espinas. Esas espinas son filos, mira. La tierra es tu pie y esta es la espina. Toma, perro, te voy a morir. Sí, aquí hay bastantes espinas. Ya lo ¿Esto descubrí. se quebró? Descubrimos el crimen, Tabito, descubrimos el crimen. Yo me había pinchado ahorita la mano. Me había apoyado. ¿En serio? Sí. Mentira. Sí, ahorita me acabo.